Ok. Bơni Ơi Adai lĕ bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang, kơ anai hrơi tơjuh tlâo ayŏng adơi gơmơi kiăng yơh lĕ, ha čô tơdeh tih lĕ dŏ pơ Mi. Mơi dua ayŏng adơi gơmơi anai dŏ pơ Thái. Kơ tơlơi yơh lĕ, ruă ruê kơ hrơi tơm brơi. Tơlơi lơ 14 anŭn hmâo kơnuk kơna Yuan ñu rŭng pơmă dơi. Tơ ñu tui rĭ ayŏng adơi ƀôn sang ta pơ Thái anai. Tui ih hiăp plơi pla dih hiư̆m pă, ñu ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀing ñu. Tui ñu rơplư pơ Thái anai lĕ ñu lĕ plơi pla ta dih prŏng yơh, tơlơi đĭ pia ñu lĕ dơi. Mơ̆ng tơlơi anŭn ñu, hrŏk lĕ ñu lĕ yŭng kơ ƀing ană mơnuih pơ Thái dih yơh, jing ñu lĕ anŭn, pơ plơi tih anŭn jing rơnŭk rơnua, ñu tạo điều kiện kơ ană plơi pla abih bang mơ̆n. Ñu kiăng kơ ƀing mơnuih mơ̆ng Thái anŭn ăt đuaĭ glaĭ tơ mơ̆n rŏk anŭn. Tơma ƀu hmâo tơ anŭn anŭn. Jing ƀu hmâo sĭt tơ anŭn, jing mơ̆ng tơlơi ñu lĕ yŭng, jing rŏk anŭn. Ñu ta kơ mơrăng mơ̆n glaĭ anŭn hăng lah. Ñu pô ăt thâo lĕ puih ƀơ̆ng anŭn, či ƀơ̆ng ƀap mơ̆ng Jrai đĕč. Hăng ñu mơ̆ng pă lĕ tạo điều kiện ƀơi kơ Jrai tơ. Rŏk anŭn lah. Jing Jrai ta, jing tạo điều kiện ƀơi kơ ñu, či ñu kơ tơ̆ng lĕ ñu tơ̆ng mơ̆n tạo điều kiện ƀơi kơ Jrai tơ̆ng rŏk anŭn lah. Mă lŏn Jrai tơ̆ng lĕ tạo điều kiện kơ ta tơ̆ng lĕ. Rai wa. Ta anŭn tạo điều kiện mơ̆ng ñu rai mơ̆ng Hà Nội tơ rai ha ƀăn ta trăng anai anŭn. Jing ñu ngă kơ tơ̆ng lĕ ta tơ̆ng mơ̆n. Ñu tơ̆ng tạo điều kiện ƀơi kơ Jrai. Tơ ñu mơ̆ng hmâo rơsang, ñu hmâo rơteh, ñu puih ƀơ̆ng mơ̆ng lŏn Jrai tơ mă jing ñu. Koh kơyâo Jrai, mă ƀing boh tâo Jrai, hiăp ƀơ̆ng ƀap mơ̆ng Jrai, tơ̆ng Jrai nao hua, mă phak. Jrai đĭ teh, mă phak, ngă kĕt phak soh đĕč. Kơnh lĕ tạo điều kiện ƀơi kơ Jrai. Ơ lah. Ta hmư̆ anŭn, ñu ƀlŏr ƀu găl mơ̆ng đưm tih tih anŭn rơnŭk hlâo gih dŏ Campuchia anŭn hmâo ñu rơplư mơ̆n dơi. Tơl gưl mơ̆n ƀu hmâo, gưl tal hlâo ƀơi thŭn 2002 tih anŭn, lŭm anŭn hmư̆ arăng lĕ hmâo. Rơnŭk mơ̆ thŭn 2004 anŭn ƀu hmâo. Ƀu hmâo ĕ. Ih dŏ ƀơi Campuchia đưm thŭn anŭn, 2015 ñu hmâo trŭn anŭn mơ̆n, sơkai anŭn, anai mơ̆n trŭn anŭn, sơkai lŏm anŭn mơ̆n trŭn, rah lian lŏm anŭn mơ̆n trŭn anŭn ƀơi Campuchia anŭn plư ayŏng adơi ta lah. Hmâo mơ̆ kơ hmư̆ ƀing gơ̆. Hơi ƀing gưl tơ tê, tơ tê anŭn tơ̆ng ai, đang thŭn 2008 anŭn tơ̆ng ai. Tơ gưl nao hlâo anŭn, gưl mơ̆n anŭn hmâo ôh. Gưl 2002 tơ̆ng tai anŭn anai. Lĕ anŭn ƀing anŭn dŏ, hĭ dŏ sang, hĭ kra mă ƀơ̆ng klĕ klâo đĕč tơ kơ UN anŭn wai. Ƀing gưl anŭn ñu anŭn. Ñu anŭn plư anŭn. Gưl mơ̆n anŭn jing arăng ta war, war tăm sang, sang đàng hoàng tăm yơh anŭn. Ñu hmâo anŭn plư ôh. Anai mơi dŏ pơ Thái ƀai jai ñu hŏk ñu hiăp plư, yua dah dŏ hăng ană plơi pla Thái lĕ. Ñu čô mă mă ƀôdah ñu ngă tơnap, ñu tlĕ mă anai dih anŭn. Mơ̆ ñu mă pơ Thái anai. Samơ̆ ñu huĭ mơ̆ ñu huĭ ñu soh tơlơi phiăn quốc tế đôč yơh ñu huĭ. Dah ñu mă công khai ƀu dưi, ñu dŏp dưi. Mă gih khŏm pơtô anai rai kơp tih yơh, pơ anŭn khŏm răng yơh glaĭ anŭn tơ̆ng. Sa dơ̆ng anai ta dơi, hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta ñu huĭ lĕ yua hơget lĕ, huĭ ñu yua dah ñu tuh prăk Thái, Thái anŭn mă ta anŭn lah, ta anŭn ta ƀu thâo anŭn ngă. Pơ dah ih pơmĭn hiư̆m pă dơi. Tơlơi tơ ñu rai anai hiư̆m pă ñu rai tơlơi mơak ta, hă ƀôdah ñu rai ñu kiăng prai ta, mơ̆ng anai pơ anăp, tui ih ƀuh. Bơni kơ Ơi Adai Khua Yang, laih anŭn bơni kơ abih tlâo ayŏng adơi ta pô, wơ̆t met ñu dŏ pơ čar ta čơngiao dih, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ta dŏ mơ̆ng anai anŭn hmâo tơlơi rơngot hning mơ̆n ih, anŭn rơngot hning. Hmâo tơlơi mơak tơlơi tlaih lĕ tơ anai. Tlaih lĕ mơ̆ng Việt Nam anai, dŏ hrơi tơ anai tơ̆ng hmâo tơlơi yang sat hrăm plư tơ̆ng. Anŭn yơh. Ƀing Yuan klin anai tui hrơi. Tui ƀâo ih, yua tơlơi, yua asâo tĕ mơjia prŏk kơ mơ̆ ƀâo, tui tĕ ƀâo tui plam anai. Ƀâo tui truh ƀâo Thái anai, ƀâo asâo sing, Yuan klin đai kra anai. Ñu tui hrơi mơ̆ anai, ƀâo tui plam anai yơh, ƀâo truh mơ̆ anai. Anŭn tơlơi ñu lĕ hrơi anai ñu lĕ. Ñu lĕ ană plơi pla ƀôn sang wĭt. Kâo số điện thoại kơ. Ai anŭn kơ lĕ kơ mơi pơthâo dơr số kơ mơi kơ lĕ. Laih anŭn ŏng wĭt, mơi ngă brơi hră mơar kơ ŏng wĭt laih anŭn mơi brơi sang dŏ, laih anŭn mơi brơi dih đĭ, mă brơi hma ngă, ñu lĕ hŏ. Laih anŭn hơdŏk mơ̆ anai, ih ƀuh thực tế ñu pơhiăp hŏ. Abih bang ƀing ta mơ̆ng tar ƀar rŏng rŏng la ƀuh laih. Thâo laih tơlơi ñu pơhiăp ñu lĕ anai. Hơdŏk mơ̆ anai bất hợp pháp, arăng čang mă, gih mă, mă kơ dih mă ñu lĕ hŏ. Ñu juă. Ih ƀuh ñu juă ñu hŏ. Tơ ñu thâo laih kơ bất hợp pháp, anai mơ̆ng Hà Nội ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta lĕ. Ñu bất hợp pháp. Ñu čăm, ñu xâm lược xâm lăng lŏn ala ta pô. pơdjai, đăm lĕ kơ pơdjai ta dơ̆ng krư̆ ta anŭn. Tơlơi soh prŏng prin dêh. Yuan klin anai. Ñu či pơlăm hơdôm hơdră ñu ngă kơ ta anŭn. Tơdah mơ̆ rŏng lŏn ala ƀuh laih. Tar ƀar rŏng lŏn ala Ơi Adai thâo laih. Bruă ñu ngă. Anai ñu ngă anai ñu lĕ. Ñu lĕ kơ ơi anŭn kơ lĕ. Ơi anŭn kơ lĕ anai, ơi anŭn kơ lĕ. Pô Hnar kơ lĕ. Chính quyền đàn áp mơ̆, anŭn kơ lĕ. Đấy, chúng tôi mới ai đàn áp ñu lĕ. Kâo anai prŏng, ñu lĕ pô Jrai dơ̆ng lah. Kâo anai prŏng, công an tỉnh, kâo anai lŏm kâo ñu lĕ. Lăn lŏm kâo. Kâo Jrai ñu lĕ. Anŭn, mơ̆, anai ñu lĕ, anai ơi anŭn kơ lĕ. Tiăm hơ đàn anŭn, đương nhiên chính quyền mơ̆ ngă, tơjuă mơ̆ kơ, čăm mơ̆ kơ anŭn. Mơ̆ng lŏn chính quyền eo anŭn, yua anŭn, pô hai đuaĭ tui kơ, anŭn kơ ñu lĕ. Lĕ anŭn dơ̆ng. Pơ anŭn 51 anŭn blan 6 lĕ. Ƀing Dak Lak blah lĕ. Ih ƀuh ñu lĕ. Tơdah mơ̆ng, pơ lĕ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng đưm lŏn tơlơi ơi kơ, ƀu ơi kơ kơ djai lĕ anŭn. Hlơi ngă tơ anŭn. Pơ ñu hơmă lŏn ala kơ, yua pi bang ƀuh anŭn, čŭk pơk sang kơ, mă lŏn hma kơ, čŭk anai lŏn ƀu hmâo bồi thường yơh. Ƀôn sang kơ blah yơh. Ñu ngă ƀai anŭn. Tơlơi ñu ngă kơ ta tơ, ñu tơ, ƀu luật ñu. Ih ƀuh tơlơi soh ñu anai, ñu jăp hĭ. Mă tơlơi djŏ ta anŭn, pơnao ƀu ñu. Mă tơlơi soh anŭn pơđĭ, pơđĭ pơ ta. Tơdah mơ̆ Ơi Adai ƀuh laih. Ană plơi pla rŏng lŏn ala thâo laih. Hrơi ñu hrơi mơ̆ anai anŭn. Hlơi đuaĭ tui công an Thái, công an Thái, yua lĕ mơnơ̆ng plơi ôh, mơnơ̆ng công an Thái. Mơnơ̆ng ñu mơ̆ thâo mơ̆ mơnơ̆ng gơi, mơnơ̆ng mơ̆ tơlơi min. Ñu pia anŭn tơlơi ñu kơ ƀuh arăng pia hrơi, arăng čang ƀuh thực tế tơ̆ng ta arăng. Tơlơi ñu ƀlŏr, tơlơi ñu pia, tơlơi ñu hrơi, tơlơi tơjuă. Hrơi plư anai kač ñu pơhiăp hăng ană plơi pla ƀôn sang. Tơdah ƀu hmâo tơlơi tơjuă anai arăng đuaĭ hrơi anai, ñu lĕ đuaĭ hrơi anai khô lah, tơnap lah. Yua mơ̆ kơ Yua mơ̆ čang mơ̆ sơđuaĭ lĕ. Ta ƀu čang čang đuaĭ ôh, yang tơ met wa khŏm tuan, tơ mơ̆n ƀôn sang. Yuan čăm ƀing krư̆ kơđăl ta. Tơdah hrơi anŭn mơ̆ kâo anai ƀu lĕ kâo ƀuh kâo ƀu sang bưp, yua hlăp ƀu nao ƀu sang kâo anŭn. Kâo mơ̆ tai anŭn kâo pơai lu. Lĕ kâo ƀu lĕ plơi. Ñu lĕ anai ñu ngă bruă prŏng anŭn, kâo lĕ bruă anai ih ngă prŏng ƀơi lŏn ala ta anŭn. Ih anŭn ih ngă ƀơi anŭn, đầu tư ƀơi lŏn ala anŭn. Kâo čang ƀuh anai ih rai mơ̆ng dih lŏn ala Thái kâo mjing, lŏn ala ñu mơ̆ tơlơi kâo mjing lĕ. Kâo čang lĕ anŭn, ih ƀuh, lŏn treng mơ̆, lŏn anŭn mơ̆. Lŏn ƀơi Gia Lai, tơm lĕ ñu lĕ kâo prŏng lĕ. Lŏn ƀơi lŏn anŭn mă, lŏn čuah, lŏn lăk anai kia ta mơ̆ lŏn ñu ngă lah. Ñu pin lah. Kơ črep ƀơ̆ng ană kơ dreh anai ƀôn sang ta mơ̆ ñu ngă. Tơdah hŏ, jah hma lĕ. Hơpuh ƀôn ñu thâo, ñu phak arăng tơm. Hơpuh ƀôn lĕ 10 čô mơ̆ ñu mă mă. Mơ̆ yŭ mă anŭn hŏ. Đăm lĕ 20 čô, ngă mă 10 čô mơ̆. Pơpŭt ñu phak 100 triệu, 200 triệu, tơm 10 čô tơm ƀăng 1 tỷ lah. Ñu mă prăk anai ñu đăp tơm dih, ñu mă ƀôn dih ñu đăp tơm anai. Ngă wĭt ngă anai truă ta mơ̆ prăk ñu mơ̆ lu čô. Yuan klin. Ƀơ̆ng anŭn, jing prăk đăp plơi čô jing ñu ngă. Prăk đăp plơi čô. Anai ñu lah anai. Kâo công an tỉnh, sang ta mơ̆, anŭn ta mơ̆, dŏ kơđŏng pơ dih. Anŭn anai ta čang čăm năm pe hơi mơ̆ ƀuh ñu đu ñu lĕ. Čang năm pe anŭn đu yơh. Ñu lĕ, anŭn ƀơ̆ng wơ̆t sang ăt, sang dŏ ta mơ̆. Mơ̆ kơ ñu anŭn Yuan klin sai pơ sang kơ ñu, mơ̆ tŭ anŭn puh tông ñu. Pơ anăp plơi pla anai ngă lăm čăk, čăk kơ Yuan čăm, Yuan pia, Yuan krư̆. Yuan čơčăm čăm prăk anai ngă ƀu thâo ƀuh ñu. Ƀuh ƀu thâo ngă đuaĭ weh ƀơ̆ng kŏn, mơta ñu. Anŭn ƀuh Yuan klin čăm, pia pia lah. Ñu lĕ hrăp arăng ngă ñu ơi biăm tơm kơ. Arăng čem jrao. Lĕ ñu ơi biăm anŭn lĕ ngă mục sư lĕ. Yuan lĕ kơtăo brơi arăng ngă. Sai sang krin kron lĕ. Yuan tlaih jrao yơh. Tŭ ih. Anai kơ ăn sĕ mơ̆. Rai truh pơ anai, wĭt anai thâm gih dih thâm arăng ček jrao anŭn. Arăng ƀu lui lah. Arăng thâo ñu hlơi ñu lĕ. Kông ană Đêga mơ̆ ñu. Ñu kông Pêrô mơ̆ ñu. Anŭn yơh. Ñu lĕ anai tơ rai truh. Thun ƀai rai pă. Ñu anai. Ih čang anai lĕ kơ thang anai, kơ thang phản bội ta. Ih anŭn lĕ Yuan lĕ dia lah. Anŭn phản bội ană Jrai pĕ tui truh dih. Ñu tơ rai tơ lŏn lĕ ngĭt lĕ ăt ñu phản bội ta hrup anai mơ̆. Ih ñu, ơi anai, lơm anai dia anŭn. Ăt sĕ anŭn mơ̆. Arăng pơjing ñu mă ƀuh. Dua ñu ih lương anai. Dua ñu ih lương. Anai ñu lah anai. Wĭt pơ anai lĕ. Wĭt Việt Nam dih lĕ, mơ̆ ngă brơi sang. Kơ mơ̆ yơh sang, kơ sang krư̆. Ƀôn sang ta wĭt tĕ, ñu krư̆ lah. Sang krư̆ mơ̆ yơh sang. Anŭn lĕ ƀôn sang jơ̆ng tơi ah. Tơdah lĕ mơ̆ plơi ñu, tơdah wĭt, kơ mơ̆ yơh sang ñu lĕ. Sang dŏ mơ̆, tơdah đĭ mơ̆ yơh, kơ arăng čơ wĭt, tơdah ñu ơi. Wĭt truh tơdah ngă, anai mơ̆ kơ mơ̆ sang krư̆, mơ̆ yơh krư̆. Sang anai jơ̆ng tơi ah. Sang krư̆. Sang krư̆ lah. Ƀuh yơh. Anai, anai, jing ñu lợi dụng, anai, jing ñu năng ană plơi pla ñu ƀu dưi čem ta kông nhà nước ñu, ñu nao tơ̆ nuih mơ̆ng Thái Lan năng kiăng plơi ngă hlŭn ñu. Lah, ñu phak prăk Jrai, ană Jrai ƀe ta mơ̆ng dih mơ̆. Plơi ngă hlŭn ñu hrăp anŭn lah. Lah. Ñu phak prăk Jrai, ană Jrai ƀe ta mơ̆. Čem ñu. Yơh, yơh. Hrăp anŭn lah. Ñu jing ñu nao kơ nuih mơ̆ng Thái Lan ñu kiăng plơi ngă hlŭn ñu mă bruă ñu kơnơ̆ng ană plơi ñu, ñu hyu du lịch anai dih kơnơ̆ng nuih ñu tơ̆ng yơh ngă hyu du lịch. Yơh. Ană Jrai ta tơ̆ng ngă hlŭn kơ ñu tơ̆ng nuih ñu ngă hyu du lịch. Nao čar anai čar dih nao du học anai dih anŭn yơh. Jing ñu plơi kơ nuih ană Jrai ta ñu plơi ngă hlŭn ană duah prăk kơ čem ană ƀă ñu nao học nao hrăm hră du lịch pơ čar anai čar dih anŭn lah. Anŭn yơh jing ƀu thâo đu ta anai jing ñu nao kơ gih phung Thái Lan tơ̆ng. Lah. Yơh. Thâo tơ̆ng kiăng kơ ơi mơnuih mơ̆ng Mi tơ̆ng, lĕ ngă hlŭn ƀing ñu pơ plơi tơ̆ng. Hmâo lĕ ƀing pơ Mi dih ñu lĕ truy nã năm čô ñu pơ Mi pơ ih anai yơh. Kiăng mă ñu kiăng kơ ƀing anŭn anai anŭn. Glĕ čai ƀing dơ̆ng ñu lĕ djai kơ anŭn lah. Lăng anai kơ pơi kơ ƀing yơh hă. Tui yang tui, tui yang tui ta. Anai ñu laĭ anai. Tơdah ƀing mơi, ƀing mơ̆ng Thái anai ƀing čô dua čô anŭn. Arăng čăm mơ̆ kông ñu pơdih anŭn. Prăk lĕ ñu ƀơ̆ng anŭn. Sĭ ană ƀôn sang mơ̆ng anai anŭn kơ ñu ƀơ̆ng. Tơlơi ƀôn sang wĭt, tơlơi ƀôn sang mơ̆. Ƀuh, mơ̆ng tui ñu mă prăk tơbiă anŭn. Sĭ ană plơi pla anai, anai, tơlơi ƀôn sang đuaĭ wĭt anŭn. Ƀing kơ mơ̆ anŭn, ƀing kơ tin anŭn, Yuan tin anŭn hă. Dŏ wơ̆t ta, dŏ kâo, dŏ kâo lĕ kâo pơtĭn lah. Tui lĕ, tui, tơma kâo mă tơbiă kâo lui. Kâo ƀu ƀuh ƀiă ñu. Kâo ƀuh ƀiă lĕ yơh, cộng sản anai một đảng là một nẻo, đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy nhìn kỹ cộng sản làm, kâo ƀuh ƀiă yơh, bruă Yuan ngă. Yuan pơhiăp anai ngă anai lah. Yuan pơhiăp lah. Tŭk ƀơi lŏn ala ti ăt msĕ mơ̆n. Brơi lăng wai wai prăk ih 1 triệu. 1 triệu thành 20 triệu, ñu ngă lah, kâo ƀuh ƀiă lĕ yơh. Hĭ anai, mơ̆ ayŏng adơi kâo brơi rai. Ñu laĭ anai lĕ, prăk čơ keo mơ̆. Tơm lĕ 12 triệu hă. Tơm thŭn dih hmâo tla, ƀu hmâo tla, hmâo ƀu măt mơ̆. Tơm truh thŭn anai tĭng lĕ 26 triệu, tĭng gấp đôi, ih ƀuh lĕ. 1 triệu đôč. 12 triệu mơ̆, tơm tĭng 26 triệu, tĭng gấp đôi. Ih ƀuh yơh tơlơi yơh ngă kơ ƀôn sang. Ană plơi pla ñu anŭn. Ană Yuan klin ngă anŭn. Tơm mơ̆ng kơnuk kơna yơh čôn čao. Ƀu ană Jrai ƀe ta arăng čăm hĭ prăk lĕ anŭn ngă yơh kơ ană plơi pla. Ngă tơdang ta yơh. Tơl ƀuh dơ̆ng. Tơl ƀuh tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi pla anai ƀôn sang. Arăng čem yơh ñu, čem phu tông ñu. Mơ̆ yơh sang ñu arăng dưm ƀôn sang, phu sang ñu. Ƀu ƀôn sang anai ngă lĕ. Đĭ ƀu čư̆, čŏk kơ ƀu čư̆. Nao ƀu ê, čŏk kơ ƀu ê, nao ƀu lan, čŏk kơ ƀu lan, anŭn čŏk. Tui tui nao čơkă, mă čơkă thu anŭn. Anŭn ƀôn sang mơ̆ prăk. Yơh ayŏng adơi sang anŏ kơ anŭn. Hai trăm mấy chục triệu, phạt ép đăng. Phạt yơh jah mơ̆ anai. Lĕ jah hma, hma pĭt mơ̆ jah, hma mơ̆ng đưm leh. Mă čang lĕ kâo đuaĭ mơ̆ng anai lĕ. Anŭn kâo lĕ mơtlaih pô, adơi kâo anai lĕ mă la kâo lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu ngă. Tơm ñu ngă lĕ anŭn, ñu ngă lĕ. Ñu phak prăk anŭn lĕ. Ñu hơi ƀơ̆ng pơm phe ƀing ñu hơi. Mă prăk dơ̆ng lĕ. Msĭ hrĕ mơnai dơ̆ng lĕ, čang tui duah mơnai dơ̆ng. Mă prăk lĕ, prăk ƀôn sang, prăk ayŏng adơi, prăk amĭ ama, prăk ƀôn lan mơ̆. Ih ƀuh yơh prăk ñu hơi anŭn mơ̆. Yuan ƀlŏr. Yuan ƀlŏr pih, ƀlŏr rŏng lŏn ala arăng thâo pih. Đăm lĕ kơ ta pô, ta pô, čĭ tơm ta ta ƀuh leh. Anai arăng kơsem tui lăng pih ƀăng. Hrĕ mơnai anai yơh. Ih, ñu lĕ kơ Thái kơ anai. Ih ƀiă anai mơi nao truh ƀing anŭn. Kơ ƀiă rai yơh, kơ čang păn čơ̆ng mơ̆ kơ lah. Kơ čang ƀuh klăm lah. Anai kơ ƀuh klă yơh anai. Kơmčê kơ mơi lĕ pơtê ƀuh lŏn ala leh. Ƀuh hrĕ pơ Thái dơ̆ng Thái jing thâo yơh. Thâo ngă sat. Ngă sat. Tui duah hăm plơm plač. Arăng thâo pih yơh, ƀôn sang ayŏng adơi. Rŏng lŏn ala arăng ƀuh pih leh. Tơdah lĕ arăng ƀu arăng ƀuh. Ta ăt dah đĭ leh pih mơ̆. Yơh ayŏng gơ̆ leh mơ̆ pih. Gơ̆ djăp leh. Ƀuh pih leh. Ƀuh pih ayŏng adơi čar Mi. Yơh mă tơm brơi pih, tơm brơi ƀing đại sứ kiăng rai, tơpă ƀuh. Anai ñu nao khŭp kŏn đại sứ, mơ̆ng čar rơngiao lah. Tơi. Ñu kiăng trŭn pơ Thái anai bưp tơña ƀing, ñu nao bưp anŭn hiư̆m pă tơlơi hiăp yua hơget ñu rai khẩn cấp mơnuih arăng ƀu thâo ôh jing. Ƀu hmâo ƀuh hlơi brơi kơ jing ñu rai, dăp bí mật đôč jing. Hăng ñu chính quyền Thái đôč. Ñu rai jing anŭn lah. Tơdah lĕ ngày 14 anŭn bưp kâo, anŭn kâo ka ƀu thâo krăn lĕ, ñu hơi anai em lĕ tao. Kâo mơ̆ bưp ƀơi đe ƀing, găp ta cung cấp thông tin kâo đôč, ñu pơit kơ video, ƀing ñu pơdah rai, ñu quay video anŭn kâo anai pơdah lŏ lah. Kâo phat kơ Facebook anŭn video ber tơm jai đôč lah. Kâo pơdah anŭn kâo mă rup tơdơi anŭn. Kâo đăng đĭ anŭn. Lu ayŏng adơi kâo găp đĭ anŭn.